vre semen pour nou demen. Linite, se leker nou paviyon. Ser pep Seselwa, atansyon! Avan ler ou al vote, asize, pran letan, demann kestyon, analiz byen. 4 an pase, petet ou ti napa sans pour analiz rikord e performans lopozisyon. Ozordi ou annan. Ou annan sa sans regard rikord LDS, ler ki zot in kontrol mazorite dan Lasanble, e an retour, ziz zot lo la. Tanto, nou anmenn zot plis detay lo performans LDS dan Lasanble pour ou vwar ki anba en gouvernman LDS pou annan de group dimoun. Enn ki asiz lo pye dibwa e manz tou sa pli bon fri, e lot se en group dimoun ki pou esper sa ki tonbe anba pye dibwa. En lepok ki Seselwa in kit deryer plis ki 40 an pase. Alors, annou siport sa deklarasyon par bann fe. Premye fe, ilizyon travay par kree komite. Enn bann premye latas ki Lasanble Nasyonal 15 lo 10 ti antreprann, se te pour kree plis komite dan Lasanble Nasyonal pour swadizan kler tors lo performans gouvernman. En lalis komite ti formen. Komite Kont Piblik, Komite Performans Gouvernman, Komite Zafer Etranzer, Komite Prozedlwa, Komite Medya, Komite Madanm, Komite Zil, Komite Viktimizasyon, Komite Truth and Reconciliation, Komite HIV and AIDS, Komite Lafors Defans, Komite Standing Orders e Komite COVID. Kreasyon sa bann komite in kout nou larzan taks en total 186 000 roupi par mwan ki'n al dan pos sa bann manm Lasanble Nasyonal. Anviron 9 milyon roupi pandan sa dernyen 4 an, dan ki 60% in dominen par manm LDS. Oli rapor e rezilta travay tou sa komite? E kote okenn sa bann komite in met larzan dan pos Seselwa? De komite an partikilye ki ti ganny kree, se te Komite Viktimizasyon, en komite ki'n finalman fini an kour e ki'n ganny deklare konman ilegal. Laprev ki Lasanble 15 lo 10 in inefikas e zot in tou senpleman gat letan e gat larzan Seselwa. Dezyenm komite, se te Komite Zil pour swadizan kler tors lo travay IDC lo bann zil. Sa komite ti ganny kree par lider lopozisyon li menm. En ilizyon ki zot ti pe travay kan annefe zot ti tou senpleman pe monte desann lo zil. E ver lafen zot manda, zot ti prodwi en rapor ki deklare ki IDC ti pe byen travay e ki tou keksoz ti annord, ki ti kontrerman avek sa ki zot ti pe dir o konmansman zot manda. Sa Komite Zil in kout larzan taks plizyer milyon roupi, an kontan tou sa bann vwayaz ki zot in fer lo bann zil e larzan ki bann manm Lasanble in gannyen atraver komite. Dezyenm fe, zot ti dir zot pou met larzan dan pos Seselwa. Me sa ki'n arive, se en group dimoun ki'n plito rod met larzan e benefis dan zot prop pos. Logmantasyon allowance lo komite, rod transpor duty free, rod plis benefis tel parey travel dan business class. Ironikman, se ki LDS ti kanpanny kont sa bann menm privilez dan zot kanpanny zis detrwa lannen avan. Letan i konsern voyaz, nou ganny dir napa larzan, in restrikte, in isi, in laba. Mwan, mon pa dakor ek sa, mon pa aksepte. Annefe, bidze Lasanble Nasyonal li menm pandan sa dernyen 5 an in ogmante par an mwayenn 5 milyon par lannen zis pandan sa dernyen 5 an. Sa i an mwayenn 20 milyon roupi an plis ki okenn lezot Lasanble oparavan pandan sa dernyen 4 an. Bidze Lasanble Nasyonal an total in kout nou larzan taks 204 milyon roupi pandan sa dernyen 4 an. Sa ti anmenmtan ki zot ti santi zot konfortab pour freeze ouswa blok bidze lezot departman gouvernman. Zot ti dir zot pou travay pour tou Seselwa, kan annefe, zot in travay pour protez serten gro biznes e zanmi. LDS ti annan tou pouvwar pour entrodwir nouvo lalwa dan byennet pep Seselwa, me zot pa'n fer li. Annefe, premye lalwa ki zot ti entrodwir ti ganny fer par Msye Ahmed Afif, kandida vis prezidansyel LDS, kot i ti met devan trwa prozedlwa: International Companies Bill, Proceeds of Crime Bill ek Anti-Money Laundering Bill. Tou sa bann lalwa ti efektivman retir en kes ankour ki gouvernman ti'n mete kont serten lakonpannyen dan ki Ahmed Afif li menm ti en konsiltan. Sa lalwa ti fer retourn sa larzan ki gouvernman ti'n freeze dan pos serten gro biznes. Gouvernman ti'n sezi sa bann byen akoz ti annan soupsyon ki zot ti pe fer trafik ilegal. I en plezir pour mwan prezant mon trwazyenm Private Members Bill bomaten, apele The Anti-Money Laundering Amendment Bill 2017. Lamannman Onorab Afif ti esansyelman tir kont labank anba definisyon Proceeds of Crime Act e met li anba AML. Letan ki zot in fer sa, bann case ki gouvernman ti annan kot ti'n fer lasezi gro gro sonm larzan, vi ki kont an bank ti nepli konsidere konman propriyete anba Proceeds of Crime Act, gouvernman li in forse pour larg sa bann larzan ki ti'n fini ganny sezi. Prezan, i annan en bout enteresan. Onorab Afif in dir dan Lasanble, on record, konmkwa ki gouvernman ti larg sa bann larzan akoz ti napa levidans. Ki fo, ki en mansonz konplet e total. Sa lakonpannyen ki li Onorab Afif ti'n deza travay konman en konsiltan, Fertility International Incorporated, ti'n perdi son case, ti'n perdi son appeal, larzan ti'n ganny sezi e ti selman ganny released akoz ki ti annan sa lamannman ki Onorab Afif ti anmennen dan lalwa. LDS ti'n efektivman met larzan dan pos serten gro milyoner kan Seselwa ti ankor pe esper son tour. Katriyenm fe, ler lalwa pour sanz kondisyon lanplwa bann travayer Seselwa, lamannman dan lalwa ki gouvern lanplwa, Msye Ramkalawan ti fer en largiman ki travayer etranze i bezwen zwir menm drwa avek travayer Seselwa. Annou ekout li dir sa li menm. Konstitisyon, the right to work, i aplik egalman pour li konman en etranze, parey pour en Seselwa. E Lartik 35 i kler li, the state recognizes the right of every citizen to work. Citizen. I pe koz ou lo sitwayen Seselwa. Se sa ki Lartik 35 Konstitisyon Sesel i dir. Pandan sa peryod eleksyon, mon'n vwar ki annan en lenkonsistans ant sa ki lopozisyon i dir ozordi e sa ki mon'n war arive dan Lasanble Nasyonal. Enn bann legzanp kle sa, se ti ler nou ti pe pas sa lamannman dan Lalwa Lanplwa. E tou dimoun i ava rapel, gouvernman ti met sa lamannman zisteman pour protez travayer Seselwa. Pour tou dimoun, pour zot konpran, sa lamannman ti pe senpleman dir ek ou koumsa ki si ou annan en travayer Seselwa e ou annan en travayer etranze, pandan sa moman difisil ki nou pe pas ladan, ou pa pou kapab met sa travayer Seselwa deor avan ki ou'n antam prosedir pour met sa travayer etranze deor. E se la kot mon ti propoz en lamannman. E ler mon ti anmenn sa lamannman, mon ti soke pour tann lopozisyon dir ek mwan koumsa pour dir sa moman pour anmenn sa lamannman pa neseserman la. E sa i montre mwan ki lopozisyon pa senser dan sa ki zot dir, ki zot le protez travayer Seselwa. Zot ti dir ki zot pa pou viktimiz personn. Lefe i reste ki bokou menas in ganny fer dan Lasanble anver plizyer endividi, enkli sa de Speaker sa lenstitisyon pandan zot manda. Par egzanp, olye diskit lo lalwa, depans e polisi ki vre travay Lasanble, LDS in pli focus lo endividi. E sa i en keksoz ki si nou regard sa ki pe pase e nou senser avek nou lekor, nou tou pep Seselwa, nou pou vwar ki sa pe arive dan sa peryod eleksyon. Kot si en dimoun, par egzanp, i siport en parti ki pa siport lopozisyon, par egzanp, en dimoun i siport United Seychelles, oubyen i siport en lot parti, deswit sa dimoun i ganny label konman swa en dimoun ki koronpi, swa en dimoun ki'n mal fer, swa en dimoun ki isi, swa en dimoun ki laba. Me sa ki drol, se ki konman sa dimoun i dir i pe siport lopozisyon, son lizye in ouver, tou bann keksoz ki'n fer mal i ganny efase. E pour mwan, sa menm lenkonsistans mon'n vwar dan Lasanble. Souvandfwa nou vwar bann keksoz ki pe ganny diskite, par egzanp, lo si en endividi in ganny tel kontra. Me ozordi, petet sa endividi pe siport lopozisyon. Eski zot pou vini pour vin dir in ganny tel kontra dan Lasanble, oubyen in ganny tel travay? Mon pa krwar sa pou arive. E pour mwan, sa lenkonsistans, sa lapros kot ou pe koz ou le retir ek nou pa ek nou, i zisteman sa ou pe reanmenn ek nou pa ek nou. E ou pe reanmenn li pli o nivo ankor. Tou dernyerman, ou'n remarke zot in anmenn bann PNQs ki pou vin defann endividi. And sak sa bann PNQs ou war endividi kestyon ki leve. And i pli sokan akoz dan letan kanpanny la, dan zot bann PPBs, ou vwar sa bann menm dimoun pe endorse zot leaders, ki fer ou demann en kantite kestyon konmsi par deryer ou latet, konmsi ki motiv, ki pou arive. Mon krwar bann dimoun i devret pe mazin bokou lo sa size. 15 lo 10 ti vin avek en bi dan sa Lasanble li. Zot pa ti vin pour serve lentere mwan avek ou. Zot in etabli en pattern depi ki zot in antre, zot in serve lentere sa ki annan par lao sa ki napa. Ozordi ou vwar sa ki annan pe ralye deryer LDS, pe endorse zot, pe dir annou run pei parey en biznes, pe advise zot, i bezwen annan en rezon pour sa. Eski nou a kontinyen? Lalis i long, me nou a les en ansyen manm LDS koze. I dekrir sizyenm Lasanble Nasyonal konman en landrwa ki ti vit bliy zot vre rezondet, en landrwa ki ti an dezord, kot ti annan bokou divizyon, kot in annan bokou mank respe, e i dir ki sa kalite leadership pa kapab rantre dan Legzekitiv. Rezon mon ti kite i tre senp. Mon war serten dimoun dan mon menm parti ki mon ti'n zwenn ansanm avek lezot pour nou fer sa sanzman ki nou ti fer 2016 an Septanm, ti konmans undermine mwan. Mon lotorite pa ti fasil pour undermine akoz mon en dimoun, en personnalite for. Me selman mon war sa in kontinyen, kontinyen par serten manm LDS menm, ki ti fer mwan bokou fristre. Me finalman, mon war ki sa pou kontinyen, alor mon prefere kite ale. E mon sikseser in pas dan menm karder, egzakteman menm karder. E sa in montre mwan ki sa bann dimoun ti annan move lentansyon. Fodre ou fer sa ki zot, zot dir, pa sa ki ou konman Speaker ou krwar i byen. Mon ti deside swiv Msye Pillay dan Lalyans Seselwa. Me apre letan i ti ganny elekte konman Speaker Lasanble, mon ti travay ek li. Me apre letan i ti met son resignation konman Speaker Lasanble, actually mon ti ganny forse avek Lasanble Nasyonal pour nou kite travay. Zot ti fer nou aret travay anba sa sistenm LDS. Premyerman, mwan, mon kapab dir, konman en zenn, mon'n ede bati LDS e met zot la. Alor, mon demann tou zenn parey mwan, well, desann, donn Prezidan Faure sa sipor. Mon apel Christopher Cat, mon sorti dan distrik Mont Fleuri. Mon ansyen siporter Parti Lepep. Mon ti'n ale e mon'n deside pour mon retourn dan lakour kot mon bann manm fanmir. Rezon pour sa, se mon rann apel Msye Faure ki letan i demann nou pran pep pour nou koste. I ti en desizyon sitan senp pour mwan, mon pa'n pran bokou presyon pour mon fer li. E alor, mon pe relans lapel avek tou bann siporter Lalyans Seselwa ki la ater deor, ki pa ankor pran en desizyon. Pran nou desizyon la, konmela, annou koste avek Msye Faure. Mwan, Dorina Bistoquet, mon en zabitan Baie Ste Anne Praslin. Dernyen eleksyon, mon ti donn tou mon sipor LDS. Akoz mon ti annan konfyans dan zot. E pandan sa 4 an ki zot in la, mon'n ekout zot, mon'n analize. Me fransman, mon pou dir ki mon pa'n war ki keksoz ki zot in fer. Olye vin avek bann mosyon pour siport sa pep, zot in prefere vin la dan sa Lasanble, vin fer bann kankan ki annan ler konmsi mon ti krwar zot in pran sa Lasanble konman en daycare center. Mon ti dan Lepep, apre mon ti deside pour zwenn Lalyans Seselwa. Me ler nou'n dan Lalyans, mon'n war ki pa sa ki nou ti pe vreman rode. Alors mon'n deside pour rezwenn US, akoz atraver US, mon krwar nou pou kapab al kot nou anvi ale e ganny sa ki nou krwar nou pe rode. Ozordi, i malere ki lopozisyon pa pe vwar sa portre kot Sesel i le ale. Zot le blok tou keksoz, zot pe donn en portre ki keksoz i mal, zot merit pe apresye akoz Msye Faure in anmennen Sesel. Me zot, i malere ki zis zot pe konfiz dimoun, zot pe dir pour dir Sesel pa byen. Annefe, pandan sa dernyen 4 an, LDS in ranpli avek bokou kontradiksyon. Biznes pli profitab dan nou pei se drog. Menm sa dimoun ki fer biznes drog, sa trafiker, li osi tou i en viktim akoz i konnen nenport ler gard i kapab aret li e fer fas prizon. Nou pou bezwen annan en konversasyon avek bann trafiker drog. E deza la, mon bezwen dir ki i annan serten trafiker drog ki'n apros mwan pour demann mwan, be ki pou arive? Ki pou arive avek nou? I servi, konman i dir byen, cold turkey. Les zot malad, donn zot latizann. Vin lopital, pe vomi, pe soz, ensidswit. Donn zot latizann, aret sa. Be bann dimoun ki lo methadone, zot, zisteman, mon kontan servi sa mo pasyan, mon plito kontan servi sa mo kliyan. Zot in ganny afekte. Non. Methadone pou kontinyen. Mr Speaker, STC i devret ferm sa hypermarket e vann marsandiz lo baz wholesale. Akoz nou pou ferm STC? STC i annan en rol pour li fer desann pri lavi. Nou'n tann bokou dirizan dan Lasanble ki zis koze, koze e koze. Par egzanp, ou pa kapab Lendi ou vin dir nou STC pa bon, STC ki lakoz ogmantasyon dan pri lavi, e ki ou pou aboli STC, ou pou fer li vin zis wholesale, e tou dimoun pou al fer shopping wholesale anba en langar. Me Mardi, ou vini, ou vin dir nou, ou pou gard STC, me ou pou elimin bann middleman ki dapre ou, se zot, san eksepsyon, ki lakoz logmantasyon dan pri marsandiz. Merkredi, ou vini, ou dir nou, ou pou gard STC parey i ete, me ou pou les bann middleman ki bon. Me kwa ki ou pe esey dir pep Seselwa? Be pran ou en desizyon, en fwa pour tou, ki ou pozisyon lo STC. Mon krwar se sa bann kalite keksoz ki met dout dan lespri Seselwa e ki vreman fer zot realize, me eski mon kapab trust parol e menm aksyon serten dirizan? Konman en manman, keksoz pli sokan ki mon'n tande mwan la, se ki ler en lider i dir ou, swadizan en dimoun ki pe aspire pour vin en prezidan, i pe dir ou pour dir en dealer drog ozordi dan sa pei Sesel i en viktim. Kan bann vre viktim, se sa bann menm manrmay ki sa bann dealers drog in abize, zot in vin bel lo sa bann dimoun, zot in annan gro gro lakaz, gro gro tou sort kalite zot in annan, se sa bann menm dimoun ki LDS oparavan, zot in toultan dir nou pou kondann zot pou al met zot lo zil, pou al detox cold turkey, and zot in kont bann progranm ki gouvernman in donnen. Sete sa bann manrmay ki zot bann vre viktim, be pa bann lider, pa sa bann dealers ki bann vre viktim. E pour mwan sa, i fer per, and i sokan, and i fer ou demann en kantite kestyon ki motiv deryer tou sa bann keksoz. Mon krwar sa prosen eleksyon ki vini, Seselwa in tir en pe leson lo sa ki zot in war sa dernyen 4 an. E Seselwa pou vot dan zot meyer lentere. Sirtou la, dan sa letap ki pei pe pas ladan. I en moman difisil e pou vin pli pir dan bann mwan e bann lannen ki vini. So, la, plis ki zanmen, en gouvernman ki ganny elekte, i bezwen annan en mazorite dan Lasanble pour li kapab pas son bidze premyerman an Desanm, e i pou en bidze COVID, en bidze ki pou soulaz Sesel dan sa lepok COVID. Linite, se leker nou paviyon. Ser pep Seselwa, mon langazman avek Lasanble Nasyonal i fer mwan realize ki sa lenstitisyon i merit tou sipor posib pour epanouir. Se en lenstitisyon ki merit siport en azanda kot fonksyoner gouvernman i rann kont piblik, kot nou bidze i ganny pli byen zere, kot tou dimoun i santi li byen reprezante. Pandan sa eleksyon, mon'n osi santi sa bezwen pour ki pep Seselwa i vin pli enformen lo rol lezislasyon, rol e responsabilite son manm Lasanble Nasyonal anver li, anver pei, anver sosyete. Mon santi mwan soulaze ki avek lekip United Seychelles, nou bann reprezantan i anmenn en tre o nivo ledikasyon, konpetans e leksperyans. Se en melanz lazenes e lasazes, zonm ek fanm, e ki meyer konpozisyon pour reprezant tou kous nou pei. Tanto, mon demann ou pour fer konfyans sa lekip formidab. Nou bezwen en Lasanble ki rezonnab a sa moman ki nou ladan, me osi enn ki kapab tenir sa koudvan ekonomik ki nou pe traverse. Ou sipor, se en sipor pour lekonomi e lavenir nou pei. Mersi. Ser pep Seselwa, mon'n pare pour form en Konsey Minis ki pou reflekte konpozisyon lafors politik e sivil ki anvi e kapab kontribye dan nou pei. Sa propozisyon pour form en gouvernman linite nasyonal i reprezant en depar avek lapratik lepase. E a mon avi, sa kalite sanzman pozitif ki lepep Seselwa ti pe rode. Mon konvenki ki en sans inik pour nou sorti dan sa serk visye ki politik in anmenn nou ladan, kot nou'n polariz e politiz tou keksoz. In prouve atraver nou leksperyans lepase ki sa pa bon pour lepanouisman e devlopman nou pep e nou pei. Sirtou ki nou en pti pei e nou larmoni, nou linite e nou stabilite i merit ganny prezerve a tou pri, espesyalman la, a sa moman ki nou ladan. Legzistans sa nouvo kabinet, se ki zot pou travay etrwatman avek nou Lasanble Nasyonal pour kontinyen anmenn sa dinamizm ki neseser dan nou demokrasi. Pour mwan kapab fer sa, mon absoliman bezwen en group dimoun ki pare pour travay avek mwan e ki partaz sa vizyon pour donn nou pei sa nouvo direksyon ki i bezwen. En group dimoun ki pa pou anmar mon lanmen e mon lipye, me anmenmtan ekspekte mwan delivre o maksimonm. Sa formil osi pa ideal, sirtou dan sa moman ki nou ladan. I kler alors ki tanto mon pe demann ou pour donn ou sipor sa manm United Seychelles dan ou distrik. Nou bezwen en Lasanble ki pou siport pep Seselwa, ki pou siport Sesel dan son moman pli feb. Nou bezwen met deryer nou sa sapit kot nou diferans politik in met retar Sesel ek Seselwa. Mon osi krwar ki moman in arive pour nou revwar fonksyonnman Lasanble Nasyonal e son plas lezitim dan nou demokrasi. Premyerman, dan en konteks politik polarize, mon osi krwar ki'n ler pour nou konmans en diskisyon lo vre fonksyonnman en Lasanble Nasyonal dan en sistenm prezidansyel, parey sa enn ki nou annan ozordi. Nou bezwen byen defini rol manm Lasanble ki osi lider politik dan distrik e non pa administrater e konsey distrik. Dezyenmman, en Lasanble ki merit otonom avek Legzekitif, en Lasanble ki nesesit tou sipor neseser avek Legzekitif, en Lasanble ki model lo en sistenm pratike atraver lemonn e ki pran an konsiderasyon reprezantasyon diferan parti politik, non pa zis sa de ki pli gran, osi byen ki diferan group marzinalize e minorite dan pei. Sa i dan nou demars pour vin pli enklisif dan nou reprezantasyon dan Lasanble Nasyonal. Ozordi, nou en sosyete divers, me nou striktir politik i ankor vize otour de parti prensipal. Nou bezwen rektifye sa. Mon met sa la konman en pwen refleksyon pour lavenir. Politik polarize i nepli dan meyer lentere Sesel. Sa i bann refleksyon ki lepep Seselwa in partaz avek mwan okour mon kanpanny e mon remersi zot pour sa. Trwazyenmman, mon swe se vwar en Lasanble Nasyonal ki angaz li plennman avek bann lorganizasyon enternasyonal, kot ansanm nou trouv bann meyer pratik anver nou demokrasi, kot nou siport ledikasyon parlmanter, kot nou ofer formasyon e loportinite bann zenn ki oule devlop en karyer dan travay parlman, dan politik, e kot nou angaz Seselwa plennman e fortman dan sa prosesis. Prosesis politik i merit langazman tou dimoun, Non pa zis serten politisyen ki pli vokal. Sa nouvo zenerasyon ki pe monte, i merit prepar zot pour anmenn nou demokrasi pli lwen ankor. Fer pli byen ki sa ki nou pe fer ozordi. Mon swete ki Seselwa ki pe ekout mwan ava byen akey sa bann propozisyon dan lakel nou bi se agrandi nou demokrasi e fer ki lavwa bokou plis Seselwa ava ganny rezonnen dan nou Lasanble Nasyonal. Fodre pa ki nou per sanzman pozitif, me fodre ki nou fer li byen, fer li ansanm e fer li pour agrandi nou demokrasi. Sa i senpleman bann propozisyon, desizyon final se pep Seselwa ki pou fer. Mon demann ou pour fer en bon swa. Swazir pour epanouir nou demokrasi e anmenn vre progre pour Sesel e Seselwa. Mersi. Se leker nou paviyon.